Шумбрат уледе, ялгат, шумбрат уледе, эрзят. Течи минь карматанок кортамо э, Сятко журналдонть. Аламо содыть, э, те журналось э, ушодовсь нолдамозо се пингень 29 иестэнть. Те ульнесь Самарасо, ды васняяк журналось ульнесь алтазь, кода меремс, велень тевтненень. Сокамс, видемс, истя мерем, сельскохозяйственной журналось. Мейле седе тов сон ульнесь ютавтозь, ушодовсь нолдамозо Саран ошсо, ды сон нолдавсь войнань ушодомас. Мейле ульнесь пекстазь, войнадонть мейле лиссь кода альманах изнямот, мейле сонзэ лемезэ ульнесть Сурань толт, ды седе тов велявтызь Сятко лементь, Искра карми рузокс. Мезе эрзятнень туртов те журналось? Те пек ламо. Журналонть пачк, бути истя меремс, ютасть весе сёрмадейтне, сёрмадыцятне, валморонь сёрмадыцятне. Те ульнесь вальма финно-угрань мастортнэс, тосо ульнесть пек ламо сёрмадомат неть мастортнэстэ. Те ульнесь, тосо и ракамот ульнесть, и проза, поэзия. Ну, те минек вана, кода меремс, куншкась, конань перька весе велесть неть литературань тевтне. Течи журналонть а пек ламо сёрмадстыцянзо. Ансяк минь сонзэ ловнотанок, ды те тарка, косто минь ловнотанок таго мезе од, кинень мезе вечкеви. Ансяк пачкодсь куля истямо, те журналось колмо ковт а нолдави. Весе матери... редакциясь а чумо. Весе материалтнэ типографиясот, ансяк колмо ковт сынь а печатавить. Тевесь вана мейсэ келят арасть ярмакт. Минь кевкстнек эрзятнень, кона тосо важодить, зняро ярмак а сатыть. Ну, зяро, кода меремс, эзь ёвта копейкас, ансяк сядошка тёжат рублить а сатыть целковойть. Ну, паряк эряви тень пингстэ, нолдынк чумом, тень пингстэ азорось сятконь, юровтыцясь сятконь, те Мордовиянь прявт ветикурось, правительствась. Те а чарькодеви, те паряк те сон банкрот или мезе. Ансяк минь содатанок, течи Россиянь Федерациясонть ютавтыть ну, пек покшт ярмакт ютавтовить пропаганданть лангс. Вана сы иентень бюджетсэнть вейке миллиард ды колмосядт миллионт евро, аволь рублить, евро нолдазь тевентень. Ансяк Russia Today сайсынзе колмосядт миллионтнэнь. Не кевксемась ули, кевксемс эряви министранть печати информатики, кода сонзэ лемезэ, Виталий Анатольевич. Ну, мезе эряви теемс журнал нолдамонтень? Арсиде, косто саемс ярмак? Тынь юровтыцят? Те минек чамась эрзянь, те мельце мезе минек кадовсь. Пшкадян эрзятненень, илядо чатьмоне, кевкстнеде, гайнеде. Эряви кирдивиентень шкань-шкань ледстямс, те журналось минек эряви. Сюконян весенень.